nej sim ntsia lawm. Tsis paub tias hnub no wb tuaj mas wb tuaj txog ntawm txoj kev no mas pom ib co cua nab ntau tiag, ntau mus no nej sim ntsia lawm. Leej no tod ces cua nab du lug lawm. Nws los ces nws tawm los ces nws cia li los tuag du lug no. Coob tiag tiag. Xyoo no xyov yog dab tsi xyoo lawm nej sim ntsia lawm. Cua nab no coob tiag tiag, ntau tiag tiag. Leej no tod ces cua nab na, pawg hauv nruab nrab no mus nej sim ntsia na. Xyoo no xyov yog dab tsi xyoo na, ntuj qhuav heev no cas cua nab tawm na. No ces cua nab no na. Tej no cua khawb taw vas na nej sim ntsia na. Ntau tiag tiag. Muaj tib thwb luaj ib yam nkaus xwb na. Puag tod ntau tiag tiag cua nab. Nyoo li na. Tej tug no tseem nkag na. Tseem nkag na. Tod ntau tiag, tej dub vog rau no tod ces.